Oke teman-teman, sekarang saya sudah berada di Jalan Raden Saleh. Ini daerah Bubutan, Surabaya. Saya sedang berada di depan tempatnya Crisbo. Saya mau beli benso yang 12 in dari Crisbo. Langsung aja kita masuk ke dalam yuk. Kalau banso yang ini ukurannya berapa inch ya? Ini kecil. Terus ini yang 10 inch. Terus saya tadi beli yang 12 inch, yang agak besar dari ini. Ini yang 22 inch, gede banget. Oke, jadi bansonya udah ready, udah disiapin. Saya tinggal ambil dan bayar. Nanti di rumah dirakit sekalian buat konten videonya ya. Oke. Oke Sobat ABS, jadi kemarin yang kita sudah bongkar, kita unboxing, kita rakit. Sekarang benso ini sudah siap untuk dicoba. Sebelumnya saya udah coba sedikit-sedikit, tapi saya akan liatin ke teman-teman lebih dekat lagi gimana sih kualitas banso dari Crisbo yang 12 inch ini. Oke, coba ke sini. Jadi kalau dilihat dari build quality-nya, ini menurut saya mungkin ini produk terbagus yang pernah saya punya ya. Terus di sini ada knob yang untuk membuka atasnya. Nah, kalau teman-teman bisa lihat di atas ini, itu ada switch pengaman yang mana jika ini tidak ditutup pintunya, switch ini akan menghambat benso ini untuk menyala. Jadi benso ini tidak bisa menyala kalau pintunya ini tidak ditutup. Itu yang pertama. Dan ini berlaku juga untuk bagian bawahnya. Untuk bagian bawah ini sama. Di sini juga ada switchnya. Terus di dalamnya dalamnya roda tadi ini masih ada sikat untuk membersihkan debu-debu yang menempel pada roda. Sini ada, di bawah juga ada. Oke, lalu kita pindah ke switch. Nah, switchnya ini ada pengamannya. Seperti pada umumnya juga, dia ditekan ke atas ini, baru dia bisa buka. Setelah itu baru kita bisa lakukan pengoperasian mau dinyalakan atau mau dimatikan. Kalau mau dimatikan, setelah dinyalakan tinggal biarkan aja, tinggal ditekan gini dia mati. Jadi ini aman. Setelah ditekan dia akan ngunci, tidak bisa dibuka kecuali didorong ke atas dulu. Terus untuk pisaunya, kebetulan waktu beli bawaannya itu lebarnya 1 cm, kemudian bawaan yang 12 inch itu sekitar 2270 mm panjang keseluruhannya. Nah, dari guide atas sampai meja itu kita dapat panjang sekitar 20 cm lebih. Jadi nanti kita akan coba belah kayu juga, mampu seberapa sih ini lebarnya gitu, membelah kayu menggunakan benso dari Crisbo 12 inch. Terus untuk mekanisme naik turunnya itu kita bisa putar di sini untuk mengendorkan bautnya. Lalu di sini ada putarannya. Jadi dia ada geriginya. Kita tinggal putar begini dia akan turun pisaunya. Guide-nya akan turun. Jadi cukup simple dan bagus. Dan ini kokoh. Nah, kalau dilihat build quality-nya dari guide yang ada di sini, itu baut-bautnya itu bagus, tidak gampang rusak, dan kokoh banget. Jadi saya seneng banget sih sama hasilnya. Terus ini juga sama atas dan bawah. Nah, kita akan lihat fansnya. Ini fansnya. Fansnya ini cukup berat, dan di sini ada bearingnya. Di depan sini ada pengunci. Terus di sini rail untuk ininya, untuk fansnya itu juga kokoh, berat juga. Cara nguncinya simple, tinggal ditekan ke bawah, dia udah ngunci dan kuat banget. Ini fansnya. Lalu kita akan lihat miter gauge-nya.
Ini juga tidak ada play ya, tidak ada apa namanya goyang-goyang, jadi dia bisa presisi kalau menurut saya. Nah, sekarang kita akan coba tes motong bentuk curve gitu ya. Kita tidak perlu fans dulu untuk motong curve, kita lepas. Saya akan coba menggunakan kayu red cedar ini untuk motong curve gini. Pertama blade-nya kita turunin dulu, blade guard-nya. Coba segini, naikin dikit. Lalu kita nyalakan. Dan suaranya halus banget, hampir seperti tidak ada dinamonya. Tapi dia muter. Oke, jadi untuk membelah atau memotong secara curve atau melenggok-lenggok itu tidak ada masalah sama sekali. Cuman kalau kita mau beloknya itu semakin menukik tajam, kita memang perlu mengganti mata pisaunya ini lebih sempit. Ini kan lebarnya 1 cm, kita mungkin bisa pakai yang 0,6 cm. Nah, kita akan coba lagi maksimalkan sampai setinggi 20 cm. Ini papan pinus, balokan panjang. Papan berapa ya? Ini 4x25, tapi akan saya potong menjadi 20 dulu lebarnya. Oke teman-teman, ternyata 20 cm lebarnya bisa kita belah menggunakan bandsaw 12 inch. Wow, saya bilang sih wow, karena sebelumnya saya punya bandsaw 14 inch. Belah segini aja dia nggak bisa lurus, apalagi belah yang sampai 20 cm. Tapi ini ada harga, ada rupa juga sih. Harganya jauh lebih mahal ketimbang bandsaw yang pernah saya punya dulu yang 14 inch. Oke, terus sekarang kita lihat debunya yang ada di bawah sini. Ini debunya harusnya kita kasih penyedot debu dari belakang sini ya, dari belakang sini. Penyedot debunya gede banget lubangnya. Tapi debu yang terkumpul ini bener-bener halus gitu ya. Kalau misalkan kita mau pakai ini sebagai penutup lubang kayu yang cacat, terus kita kasih mixing lem epoxy gitu, kayaknya bisa ini, saking halusnya sih. Ini dinamonya 3/4 PK, jadi nggak sampai se-PK. Oke teman-teman, thank you banget. Ini review singkat, semoga bermanfaat untuk pengetahuan kalian. Siapa tahu ada yang mau tahu rekomendasi bandsaw, misalkan yang kuat motong tapi nggak usah terlalu besar gitu. Ya ini buktinya udah bisa belah papan selebar ini. Wow. Mungkin kayu yang saya belah ini kayu yang tergolong lunak, tapi itu sudah oke lah menurut saya. Nanti kita coba lagi lah lain kali, lain waktu untuk kayu yang lebih keras. Sampai jumpa di video selanjutnya, dan ciao.